25 July 2024 o salo taku khoicherai kokjago hinei taku khoicherai social media o viral khlaimani abo ereng hinei tei case rujaknai rokni buma haikba tei logini bihirok song kok sai khnarka social media o tam kok saka khnanya di report nokban news Kuliano ang tutoy jara wo media mo bela kang hamay maro tam ni hinke ang sana ni himake norong no jara mama bai norong no bela kang khabai nong na hamay maro tam ni hinke sobi starting dino je mando yo gothan angkha aboni pore yang khumulung go bahanyo party office pokhok jakha aboni tan dino 25 tarik je o hojirai bini no kongo thangai bono je sile ko gni himani abo soi abo kubuya abo mitha sini busarong no oba hake je sini busarong no je kesuroi mitha kok thabai kesuroi abo hake ubrum ja bung khair mani abo belake ang bukha dukhu nango sini busarong adi no nogosi kunu jagasu kutuliya nogo sa di no ka bahakela o hoitera ni nogo thangai nai boro hoitera ni sile ko gai manba haipa no o hoitera sile ko ni je samani abo bokha samani abo kok hojang khana lukorok na sik nai di bin a kok samano abo ereng abo mungsa jaga sugya ang khama hano abo bokha sawatam hne biri khakala bo silai thonoi bo a nal no romuse urugi kharti kapu angka a kharpuru bo o hoitirai bin aya sino ba hakida khar abun bagaje bin ya siwo sino ko gulinang jodin gulinang khangka bin aya si bodruk sasung thangka mo abo soi guli kongba dangsi nor nai nai belang nukuro wan sogi nyai be dikisa abuni baga ang belaki khadu khonango ani bosa ono tho ba ki kes rujagei piring pareng khayi nyu khongo sa jage khaimani bagai belaki ang dukhonango lukorok nai sigi nyai di norok bahai matong norok soi ja abo kubi kok ni wan sok abo soya abo mitha ko borok kun dina dina thangai o hoitira ni borok chile ko gya norok wan sogi nyai bedi e abo ni bagai ang nukulong sana musungo nai tong nai sini ta kubu ko lukorong no a ko kha abo soi ni norok wan sogi nyai di belai kha abo mitha samung khaimani bagai a hoitirai bo dati a kes no udrop khair thung riyang kai chung palta kes rir nai chung aba hai henai ang wan sugi tongo nukurong norong nai tong di ang aba hai no kok sana musungo o hoirai bo judi no a kes no dati rosa khibiang kai sungbo palta kes nai sungbo bon sas dir nai an bosa simina obru jabrung khai nai bosa biang bihing buma biang aba hai ke sung tong nai nyaba hoirai ke botung tung khatong nai yaro bosabo bayrang sarja subusa hoitirai kubunya phari sengnai lenai lukorong norong nai tongdi asungno ang abon nukulogo tai bini bihi busarok sanai borong ni khugo norok khnai nyai di borok tamusa asungna ang sasinai ko bo meeting thangai sar paso noga hapai ke anga sar paso je noga hapai man theke botai phatrong kholeya noita dosang ke bo mukti thangjaksi fongai sa saima nogo thana no borok je bong no sijai de mani guli kogo yo hone asang guli kong na hingang ge bono ya sida ko ka hekom ba bono jagan bthai khit kom bole bo meeting thangai sar paso noga hapai ke anga sar paso je noga hapai man theke botai phatrong kholeya noita dosang ke bo mukti thangjaksi fongai sa saima nogo thana no borok je bong no sijai de mani guli kogo yo hone asang guli kong na hingang ge bono ya sida ko ka hekom ba bono jagan bthai khit kom bole